Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rim·chaksoa Garotin Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rim·chaksoa. Indakemingna da·alna target-rangko niangna. Da·alni tarikde 22, ja 4, 2024, ia jaba bon·na gita am·angjokmo. Indakemingna joljol anga da·alna house aro ending-ko on·ataigen nokne. Da·alna house-ko on·atenga anga. 4 house aro 7 house ne. Ending-de 8 ending aro 3 ending. Ianiko na·simang tarie kal·bo, 83, 38, 47, 74, indakemingna 48, 84, 43, 34, 78, 87, 73, 37 dake na·simang ianiko house aro ending-niko tariemingna kal·bone. Joljol direct number-ko on·atna anga. Direct number-o 13, 43, 78, 46 ne, 46. Iarangoniko ulta bulta dake na·simang kal·bo, direct number-niko mingbri guti san·ne. Joljol da·ode hit number-ko on·angna, hit number-o 14, 25, 75, 74. Iarangoniko ulta bulta dake kal·bo, na·simangna hit number-o mingbri gutikosan on·atenga. Iarango target-rangde namkalenga, na·simang ulta bulta dake kal·pabone. Joljol da·ode mai dake number-rangko kal·na gita nanga, da·o niangnamo. First round-o 49-ko kal·jok. 4 house-ko kal·genchim ong·ode, 6 house aro 7 house. Iarangko kal·brongbata, indakemingna 9 ending, 9 ending-o kal·genchim ong·ode, ending line, 8 ending, 4 ending, aro 5 ending. Iarangoniko na·simang tarie kal·bone. Ianiko na·simang mai dake tarie kal·na ga, 84, 85, 68, 64, 65, 78, 74, 75. Ian dakeba na·simang ianiko tarie kal·aibojokne. Indakemingna target-rangde ia sa·an ong·aigen, da·alde jumangrang dongja. Knal aminsal na·simangna jumangrang name nikgenchim ong·ode, jumangrangko agane on·gen ne. Iarangsan na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo.